So, wara pa tana ka-meet kaninyo? Yes. Pero ano ang schedule na tana, sir, sa inyo nga RF? So far, wara, sir, wara pa tana nagtugro ka schedule, sir. Ah, okay. Sige. Until now, wara pa. Until now, wara pa. So, kanatun, sir, pwede man guro, kung okay sa tanan, ang atun nga slot is, indi ta lang pagbutang sa 10:30, kundi 11 na lang kita, sir, ma-start para at least may pareho kara kay Ma'am Debbie. Ti siyempre, indi mo man na makontrol nga kung kaisa basi mag-extend bala haw. So, pwede kung, yes, sa tanan, nga instead nga 10:30, sa 11 kita maumpisa, okay lang? And then, ma-end up kita, sir, sa what time, sir, end up natun? So, 2 hours lang, sir, ah. Okay lang, no? Ah, okay. Okay lang kaninyo? 11 up to 1? Or kung gusto nyo, 1. Okay gid, sir. Pili lang kita, sir, kung okay kaninyo. It's either nga 11 to 1, kay tungod nga alang-alang, tagirigma ra, no? Pero wara't kaso man ra, pwede man tana ra samtang nga nag-ano, samtang nga naga-discuss ta, pwede man tana kakaun, kay total, online man lang tana, eh. Or, pwede man kita ka-select 1 to 3 nga schedule. So, amo ra. Actually, ang akun dya, sir, indi man kita nga, unlike bala kang pareho kay Ma'am Debbie, nga tanan na i-discuss na gid, sa atun tana, ma-post man lang takun kang, okay, sir, mga hands-on activities. So, okay lang tana ra, sir, nga indi man permi. So, okay, sir. Or, ang sara nga, ano, ideal nga pwede kita ka-meet, and then iistoryahan ta lang ang mga activities nga gina-require, kung may mga problema rudyan or ano, so may mga clarification, so pwede nga rudya ta iistoryahan. Yes, sir. Kay, actually, ang dya nga subject, gina-require na gid kaya ang ano eh, hands-on activities eh. So, amo gid kaya ang pinaka-requirement na. Kaso lang, sa school, may memo kami nga no face-to-face nga matabo sa school. So, that is, yes, sir, nga may iban gani nga klase sa graduate school nga outside the, ano, outside the premises kang UA. So, amo ra ang ginaobra nanda for the sake lang nga maka, ano niya, maka-discuss sanda or makaklase sanda. Amo ra. Sa atun, okay lang dya ako nga bisan i-post ko lang akun nga mga activities sa, ano, sa Google Classroom or sa LMS, pero mas komportable ako sa, ano, sa Google Classroom kay last pira ra man ka mga semesters, Google Classroom ang ginagamit nakun sa akun nga graduate school klase. So, amo ra, sir and ma'ams. So, ano kaninyo, sir? Okay lang kaninyo nga 11 to 1 kita maklase? 2 hours man lang, ah. And then, or 1 to 3. So, depende kaninyo. Anyway, ang akun nga klase, for example, no, iban indi maka-attend kay, siyempre, may mga importante bala kung kaisa nga ginaobra. Ako, ang ginaobra ko sa akun nga undergrad ko nga mga students, kay, siyempre, gaproblema man bala sa connectivity. Especially, next week, maumpisa run ang klase kang high school kag elementary. Sigurado gid nga Elementary. Sigurado gid tana ra nga magkuri gid tana ra kay wanhaw nationwide ra, sir, eh. Sirs and ma'ams, eh, nationwide ra. So, probably, bahul ra nga problema, or indi pa man natun ma-anticipate kay wara pa man natabo mo. So, ang mga undergrad students, ang ginaobra ko, maklase ako. So, kung kaisa mag-attend sa klase ko, half lang gid ka number, ka total number kang ano, kang klase ang naga-attend. So, ang ginaobra ko, samtang nga gina-discuss ko ang amun nga lesson, gina-record ko naman tana. So, gina-video recorder ko lang tana. And then, at the end of our class, ang ginaobra ko, na-upload ko lang tana sa akun nga YouTube channel. And then, isendan ko lang sanda ka link sa amun nga group chat or sa amun nga Facebook group para ang for those nga naka-miss kang klase, didto lang malantaw or ma-view kang ano, kang recording kang amun nga ginklase. So, amo man na ra ka ano eh. Amo ra ang amun nakita nga solusyon. Yes, sir. Okay, Ma'am Jeda Abelion, Biosci. So, naano ko, kay i-share ko bala ang akun nga screen. Dali lang, sir, ah. I-share ko ang akun nga screen. Kay i-open ko ang akun nga, ano, i-open ko ang akun nga LMS. So, actually, amo dyang LMS, sa sulud ka LMS, nakita nyo ang akun nga screen, sir, no? Okay. Sir and ma'am. Yes, sir. So, amo dya ang LMS kang UA. So, darwa dya ka account sa, ano, sa LMS, CompEd 101 nga MedBT 2A. And then, ang sara naman nga account is ang Biosci. So, ang nakaptan ko rudya nga class list ko is MedBT. So, amo pa gani ra, after lunch karon, mabalik man ko sa UA. I-check ko to gani ang Biosci. Kay natingala ako nga ang class list ko is MedBT, pero rudya sa may LMS, may Biosci pa. So, basi bala amo ra ko ang Biosci, amo ra ang first hour in the morning nga klase nga 10:30 to 2:30. Tapos ang MedBT nga dya, basi amo dya ang 2:30 to 5:30 nga class. 2:30 to 5:30. Yes, ma'am. So, ang na-create ko lang nga group chat kag ang Facebook, ang Google Classroom ko is MedBT. Na. So, kay pira man ko tong magbalik sa may graduate school. So, ang class list nga ginatao lang pirmi kanakun. So, actually, darwa dya kabilog ang copy ko. So, amo dya ang MedBT. So, wara pa kasulud ang ana ka Biosci. So, amo dya, sa may MedBT ko, kung ma-notice nyo, sirs and ma'ams, 18 participants pa lang ang napasulud ko out of 36 rudya sa class list. Kay ang iban siguro nga dya, actually, may rudya nga naka-access ra man. No? Pero ma-notice nyo, ma'am, wara sulud ra pa ria, ma'am, kay wara ko pa ginsudlan. So, amo dya pa lang ang first meeting natun. So, ang iban, Yes, wara pa gid. Pa gid. So, amo pa lang dya ang naka-ano, naka-enroll didto sa LMS. So, 18 ra minus 2, kay ang sangka account akun kag ang ana ka program chair, no? So, amo ra nga 16. So, 16 out of 36. So, may 26, may 20 pa kabilog nga wara pa kasulud, no, sa klase. So, amo ra ang ano na. Pero, kon i-share ko naman ang sa akun nga Google Classroom, stay lang. So, stop ko na presenting, ma'am and sir. I-open ko ang ana ka Google Classroom. Okay, so naga-share na ko kang akun nga screen. So, amo dya ang akun nga Google Classroom. So, open ko lang. So, amo dya ang sa CTE, ano, sa MedBT man gihapon. No? So, rudyan ko ra gina-post ang mga, ano, actually, wara pa ko ti na-post, ha. So, rudya tana, kung ma-notice nyo, 11 lang kaya ang nag-accept nga students, no, out of 36. So, amo ra. So, only 11 ang nakasulud out of 36, no? So, indi lang ko sure kung aware kamo, ma'ams and sirs, kang account bala sa email. Di bala gintaw-an during enrollment, may dyan nga account nga ginatao, ang antiquespride.edu.ph bala nga account. Indi lang ko sure Yes, sir. nabaton nyo gid man ra ang, ano, ang ana bala nga ano ra, ang account na mismo. Kay di man ako aware kung ano bala ang process kang sa email account kang mga students, kung paano nanda gin-cater. So, ang ginatao lang dya kanamun is ang account mismo, pero di kami sure kung na-accept bala ninyo ang mga accounts bala nga, ano nila, ang mga accounts nga gin-provide kaninyo, no? So, ang amun, kay gina-providean kami kang email nga account. So, amo man lang ra ginapasulud namun. Pero hindi lang kami sure kung na-accept nyo ra ayhan ang account nga ra or wara, no? Wara naka-enroll bala. Or sir, because during online, sir, because during online registration, we were required to write our Gmail account. Ah, okay. Gmail. During our online registration, yeah. Pero hindi, sir, ang ano, hindi, sir, ang antiquespride.edu.ph nga account. Kay may ano ra, sir, eh. May rugyan, ang gina-require kaninyo is Gmail account para mag-register, pero after enroll kamo, sir, hindi kamo pag-i-accept kang, ano niya? Hindi kamo pag-i-accept kang LMS pag ang inyo nga account is not antiquespride.edu.ph. Ah, I see. May ginapasa sa Gmail, mga ano. Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, may ginapasa kay ra, sir, sa Gmail, mga Antique's Pride, mga account. Yes, ma'am. Huod, ang ginapasa bala, di bala, nagpa-register kamo, no? Yes. During, ano, online registration. So, nag-register kamo to gamit ang inyo nga Gmail account. Pero sa Gmail account nyo ra, ma'am, hindi pa ra amo ra ang ano na, for verification purposes lang riyan. So, ang ginaobra kang eskwelahan is ma-create tana kang account, amo ra ang antiquespride.edu.ph. Ang design kang account nga riyan, your first name, tapos may period or dot, ang imo nga last name @antiquespride.edu.ph. So, amo ra. So, for example, sa akun, ang akun nga antiquespride.edu.ph nga account, sammitante@antiquespride.edu.ph. So, amo ra ang mangin official mo nga account para mag-access didto sa may LMS. Kay kung sa LMS lang, pag Gmail account lang, hindi ang antiquespride.edu.ph, hindi gid ra pagbatunon kang ano, kang system, sir or ma'ams. So, amo. So, kung naka-open run ikaw kara, sir, it means nga naka-ano run ikaw kara, access run ikaw kananda. Naka-access. Yes, ma'am. Huod. Kung naka-open ikaw, meaning naka-access run ikaw kariya. No? Okay, so, okay run niyan. So, pwede nyo man na magamit, sirs and ma'ams, ang ano, ang inyo nga account. Bisan himuon nyo nga personal riya, kay wanhaw, forever man tana rang account eh, hindi run na madura. So, amo ra, ako, ang akun nga antiquespride.edu.ph ko, 2012 pa riyan. So, 8 years. So, more than 8 years ang guro. So, amo rang naka-register. So, ginagamit ko ra nga official nakun nga email, no? Basta may mga transactions sa school, amo ra ginagamit nakun. And then, nami riya ang ano, actually, ang antiquespride.edu.ph nga account ra, it is a Gmail account. Part riya kang G Suite kang Google. Kay si UA, sometimes, ano pa, 2010 or 2011, nalipat lang ko ka year. Nag-memorandum kara sa, no? Or nag-partnership si UA and si Google through G Suite, no? Amo ra nga nangin official ra nga @antiquespride.edu.ph riyan. Pero actually, Gmail ra tana, no? Pero ginagamitan lang kang antiquespride.edu.ph kay tungod academe, no? Part na ka akademya. So, ang benefits kang ano, kang antiquespride.edu.ph, kung ang ana bala nga Google Drive na ra, sir or ma'am, ang typical nga Gmail, di ba, ang Gmail mo lang, gmail@gmail.com. Ang gmail.com, ang ana kariyan nga Google Drive, di ba, ang mga bag-o nga Google Drive, rugyan ikaw ma-save. Rugyan ikaw ma-save. kang imo nga ano, kang imo nga mga data bala. So, once nga mag-save ikaw ka data, may space ra nga gina-allocate. Si gmail.com, ang ana nga Google Drive riya nga gina-allocate is only 15 GB. So, 15 GB lang ra. Pero sa antiquespride.edu.ph nga account, ang ana kara nga Google Drive, so, ang ana kara nga Google Drive, ang space na kara nga gina-allocate sa UA is 1 terabyte. So, amo ra kabahul. So, meaning, bisan mag-record mga videos nyo dyan, mag-save kamo kang inyong files nyo dyan, or mga pictures nyo dyan, bisan 1 terabyte, kaya na ra pasulud compared sa may ana kang ano, compared sa ana ka Gmail nga 15 GB lang ang gina-allocate. So, amo ra ang benefit, Antique's Pride. And then, duro pa ra nga mga applications ra dyan, kung ma-notice nyo, nga mga add-ons na ba. So, pwede nyo ra magamit later on, no? So, for example, Google Docs, Google Forms, no? Google Presentation. So, rudyan ra man riyan. So, pwede nyo ra magamit. No? So, amo benefits kang ano eh, kang gintugro ni Google kauna, no, sa UA. So, may questions regarding sa ano, ma'am, sir? Okay. So, okay. So, may chat sa may chat box, gabasa ako, dali lang gid. Okay, kay Ma'am Dayan nga Alian, we have PSU. May PSU tanda nga subject, 10 to 12. Oh, okay. So, amo gali ra nga ang schedule, amo ra ang, ano, ang 12, ano, ang 2:30 to 5:30. So, amo ra ang, ano na, ang schedule. Yes, sir. So, i-ano ko lang kara, ma'am, sa hapon, i-check ko lang to, ma'am. So, meaning kamo, ma'am, ang ano, ang Med IT. So, ang 10:30 nga dya, amo dya ang Biosci, no, nga, ano, nga class. Yes, sir. Okay. Si Ma'am Brenda, si Ma'am Romelin, try to open incognito window or sa Moodle. So, ang incognito, so sa atun nga Google Chrome, may rudyan riyan, incognito window. So, mas, kay, ano gani ang explanation kang incognito ya? Nalipat explanation na. So, kung kaisa, pinaka-safe, no? Pwede kamo maka-open incognito window. Amo lang, kumbaga, may mga pop-ups nga naga-appear sa incognito window, hindi na maano ra. Daw okay. History for searching files. Okay, so. Okay, so, Sir, I am using the Antique's Pride account this time, pero di ko sure kung naka-access or naka-in ako sa LMS or Google Classroom. Okay, ma'am. Kay Ma'am Rosani Fernando. Check ko, ma'am. Oh. Wara ta kaw, ma'am, na-add dya sa may LMS, ma'am. So, di guro kasulud. Pero sa Google Classroom, ma'am, wara ta pa man kaw na-add dya, ma'am. So, i-add ko lang karon. Oo. So, bul-un ko anay ang, ano, so wara ta pa kaw na-add, ma'am. Okay, so, So before ako mag-start, so actually, ang atun dya is, ang atun naman purpose kaya is to meet and greet lang man, no? Para at least next nga atun nga session, so pwede run kita ka-proceed with our topics, no? Okay, so ang subject ta is computer applications and word processing, no? So sa computer applications, actually, ang matabo dya kaya, we will discuss, actually, mangita pa ko sa latest nga libro about computer fundamentals, no? So, amo ra ang atun nga i-discuss, no? So, computer fundamentals, medyo broad dya nga topic, kay wanhaw, it will discuss the computer, no? Computer mismo. And then, ang topic nga computer, no, may mga subtopics pa ra tana. So, kon lantawon mo ang computer, may run dyan gina-divide ra tatlo. We have computer software, computer hardware, and the peopleware, no, or ang mga users kang computer. So, sa computer hardware nga part, so medyo lapad riyan kay gina-discuss dyan is ang the computer mismo, no? Ang hardware part kang computer nga kung lantawon mo, it is divided into different parts, no? For example, may CPU, ang component mismo kang computer bala. We have the central processing unit, the input devices, output devices, memory, no? Sa memory naman, may mga subtopics riyan or ka-divide into different types, no? May RAM ikaw or random access memory, and then may run dyan ikaw nga read-only memory. Also, gina-discuss man dyan is ang motherboard, no? So, mga types of motherboard, no? So, amo ra ang sa atun nga computer hardware. Pag-abot naman sa software, gina-divide naman na sa darwa, operating system and application system, no? Or application software. So, amo ra ang anang discussions dyan. Also, may mga networking pa riyan nga mga topics, no? And then, ang last na is computer, ano, the peopleware, no? Or the users of the computer, no? So, amo ra ang atun nga ipa-discuss. So, may questions, no, regarding sa atun nga, ano, sa atun nga topic. Okay lang kaninyo, kay may rudya ako kara kauna nga, ano, check ko lang biya kon rudya pa to ang akun nga module. So, module ko kariyan, may rudyan ako nga, ano nira, may rudyan ako kara kauna nga gin-prepare nga module. May gina-install nga application, and then ginapamilyar na ikaw kang different types of computers, and then at the same time, may rudyan tana nga process kung paano bala mag-install, no? Mag-install ang system unit mismo. So, amo rang, ano rudyan ang topic. So, try ko lang pangitaun, bi. Or next meeting lang guro natun dya i-ano. Kay nalipat butang. So, ang ginagamit namun, ang ginagamit ko ra kauna is ang ana ni Cisco nga ano. Try ko lang i-check ato. Ang software ni Cisco nga ang purpose na is paano mag-install kang computer, and then at the same time, i-familiarize na ikaw kang different parts kang computer system. So, So, try ko pa pangitaun ang software. Ambay okay lang kaninyo nga amo kara mga answers ang nga i-discuss rugya sa computer applications. Ma'ams, okay lang kaninyo? Try ko pa pangitaun. Actually, troubleshooting ra eh. Troubleshooting. Yes, sir. Okay. Usually, kami, sir, more on lang, more input lang, inputting data. How about ang troubleshooting, daw wara knowledge pa kami. Okay, Sir Ed. I-share ko bi, Sir Ed. I-share ko bala, kay may gin-develop ako ra kauna nga, ano, nga module. Actually, wara ako nag-develop kang ana ka Word application eh. So, troubleshooting ang gin-develop nakun. Try ko nga i-present. I-share ko na. Indi lang ko garing sure kung hasta kaya buhi pa to ang ana nga application. Actually, gin-download man lang ana nga application kara sa ana ni Cisco, kay daw si Cisco kara ang naka-develop pang daw animation ra tana nga drag and drop. Paano mag-install kang computer, no? Kag mangin familiar kang computer mismo, kang mga different parts kang computer. So, amo dya gali. Ay, hindi. Ano lang gali siya. Title na lang. So, amo dya gwa na, computer repair and maintenance. Check ko lang sa kung ano. Sura run siya. So, pangitaun ko pa gali. So, amo dya, sir, ang anang, ano, amo dya ang ana tong, anang title page, no? So, amo dya computer repair maintenance. So, hindi ko tana makita ang complete ng bala. So, try ko, search ko anay bi kung maano pa, kung ma-retrieve kang computer ko. Yeah. Okay. So, i-share ko, sir. Dya run. Okay, so amo dya, computer maintenance. Kay kung tan-awon mo ang computer application is more man lang sa ano eh, familiarization kang computer parts, no? Pero amo dya ang hardware nga part, computer repair and maintenance. So, rudya, ambay kung makita nyo, sirs and ma'ams, sa screen. So, amo dya ang content kang lab manual nga to. Hindi naman makita sa screen, sir. Makita, ma'am, hindi? Hindi, sir. Hindi. Dali lang. I-off ko liwat ang akun nga, ano, i-stop ko anay ka mag-present liwat. So, ma-present liwat ako. Makita nyo run, sirs and ma'ams? Yes, sir. Okay na. Yes, sir. So, actually, amo dya ang content kang laboratory manual. computer disassembly, how to install power supply, how to install motherboard, how to install drives, install adapter cards. Maghambal ko nga adapter cards nga riyan, mga sound card, mga LAN cards, or other cards, no? We have how to install internal cables, install front panel cables, no? Complete, no? Computer assembly. So, may dya nga part nga mag-booting, how ang process kung paano mag-boot up ka computer. And then, sa BIOS setup na ridya, no? BIOS is Basic Input Output System. So, kung paano ra mag-configure ridyan, no? Ang dya garing, daan pa ya kay buhay ra man dya na-develop nga module, how to install Windows 8 operating system. Ti kadya kalabanan is Windows 10 na eh. No? So, amo dya, darwa ka part. So, hardware kag ano, hardware kag ang ano niya, kag software nga side. So, pwede ko dya ma-share kaninyo, no? Sa ano, ang ano lang eh, page by page lang guro. Kay na-copyright dya nga ano eh, copyrighted dya nga material. So, i-extract ko lang ang ano, ang per exercise lang para at least ano. So, amo dya, for example, exercise 1 na, computer disassembly. So, daw parehas dya kang nagabuul bala kauna kang ano, kang computer hardware servicing, no? Sa ana ka TESDA bala nga program. So, amo dya mga procedures, no? Kung paano riya mag-ano, mag-conduct, no? Kang computer disassembling and assembling. So, amo dya, more on questionnaires garing dya. Pero, okay. So, amo dyang content na. So, actually, ang numbers nga riyan, amo ra ang process na, pero every process, may ridyan nga questions, no? Amo karagwa na. So, activity 1 na dya. Na. So, amo dyang, ano, software na. So, this is ang software nga dya. Pwede dya ma-download eh. Nalipat lang ko kung may kopya pa ko. Buhay run gwa dya nga klase ka software. So, animated dya nga software. Na. So, exercise number 2 na, how to install power supply. So, ginagamitan man ra gihapon kang software nga to. Nalipat lang ko garing ka software nga to eh. So, pag-try ko pangitaun kon dyan pa. So, amo ra tana. So, sa software-based dyang mga pictures nga dya, no? So, actual mo ra nga gina-perform didto mismo sa application nga to. So, how to install the motherboard. Ano ang mga procedures para mag-install ka motherboard. So, ridya riya. So, actually, ang software nga dya, ginapakita na kara ang actual bala nga mag-screw ikaw, ano ang unahun mo nga part before mo ma-install ang motherboard. So, ridya riya. So, amo dya ang process na kara. Paano magplastar or mag-align or magpasulud bala kang CPU, kang Central Processing Unit, didto sa ana nga CPU socket. So, amo dyang ano na. So, amo ra ang sample image na, no? So, try ko lang nga i-download pa gid ang software, kay basi bala may bag-o nga version, kay buhay run dya nga software eh. Paano mag-install kang, after nga ma-install mo ang CPU, paano mo naman i-install ang anang fan kag heatsink. And then, paano i-install ang memory, no? Ano ang correct nga positioning kang memory module didto sa anang nga memory slot, no? So, ridyan riya nakaano. So, ridya riya nga mga exercises. No? So, medyo ano ra, medyo lawid lang garing. Na. So, pwede dya guro nakun nga Amo dya ang i-upload nakun didto sa, ano, sa Google Drive, no? Ano, not sa Google Drive, kundi didto sa Google Classroom kag sa LMS, no? And then, i-try ko lang nga ipangitaun ang software na, kay i-share ko naman ang software para i-install ninyo sa inyo nga computer. Kung okay lang, ma'ams. So, actually, pwede dya guro sa may ano, sa mga tablet. Kay total, ano man lang dya eh, naka-browser base, kinahanglanun na kaya, ano lang man eh, Firefox or Google Chrome nga internet browsing para mag-install ang software nga dya. So, amo dya ang mga ano na. So, ang second part na kara, i-ano ko na lang, ha. Ang second part na kaya is how to install, ano, how to install, ano mo na ya, operating system. Na. Ay, nakabutang gali to Windows 8, pero Windows 7 gali ya operating system nga gina-install. Na. So, Windows 7 dya nga operating system, no? So, ma-insert, dya gid ang bilog na nga step by step, eh. So, installation process na kaya hasta gid nga mag-boot up ang imo nga computer, no? So, amo ra dya. So, bilog dya nga process na gid. So, Windows 7. Pwede man nakun ma-share kaninyo nga ang dya, pwede dya ma-perform man mo nga bisan may computer ikaw nga existing, pwede mo dya ma-perform virtually, no? So, taw-an, i-share ko lang kaninyo ang ana nga software. Virtual machine lang kita, tapos i-share ko ang installer, no? Tapos didto sa virtual machine lang ma-ano, ma-install kang software. So, pwede riya. So, pwede dya ma-perform, no? Bisan mag-Windows 10 pa, so okay lang. So, amo dya gwa na, ma'am and sirs. So, kompleto dya nga process mismo. So, amo lang ra garing, medyo malawid lang garing, no? No. So, medyo dasig ang akun nga pag-ano, ah. So, amo ra tana. So, hasta run gid nga mag-log in ikaw sa system mismo, no? So, amo ra ang sa ana nga laboratory exercise na. So, after nga ma-install mo ang software, no, ang operating system, i-check mo ang ana nga updates, no? So, amo naman dya, may exercise man dya kung paano mo tana i-perform para mag-check kang updates kang Windows 7. So, bilog man dya nga process, no? So, step by step man dya ang ana nga pag-ano, pag-discuss, no, sa ana nga manual. So, amo dya gwa na. For example, gusto mo nga i-partition or i-divide mo ang imo nga ano, nga imo nga hard disk drive, ang ana nga logical drive, i-partition mo. So, amo, may rudya man nga steps, no? Hasta gani nga mag-install bala kang printer, daw abay rudya riya sa ano, sa manual nga dya. So, amo ra gwa na. So, pwede dya nakun nga, no, i-download ko lang liwat to ang software kang para sa installation, no? Si assembling kag disassembling ka computer. And then, i-share ko kaya ang ana nga installer, no? So, pwede man Windows 7, ah. Total, practice man lang. Kay ang steps kang ano, kang Windows 7 kag Windows 10, hindi man sanda magrayo kara, eh. No? May gamay lang nga ano, pero hindi sanda magrayo anay sa tanan nga steps, no? So, pwede nga magamit lang kita kang virtual drive, no? So, Microsoft, ano, not virtual drive, kundi Microsoft, ano, virtual machine, no? VM lang gamitin natun para sa paano bala mag-install kaya kang operating system na. So, bahul dya nga bagay man. So, amo dyang gwa na. So, paano mag-create kang account sa, ano, sa Windows 7? So, gusto mo mag-create ka multiple nga accounts, admin kag user nga account. So, rugya man bala ra gina-discuss sa, ano, sa manual nga dya. So, medyo lawid to ang ana nga steps. Managing device drivers with device managers in Windows 7. Language. Di ko lang sure kung may printer dya, kung paano mag-install ka printer. So, amo dyang gina-discuss kang, ano, ka manual. Utilities. Wara guro ti install, ano. Check ko lang. Sir, may I butt in, sir? Yes, yes, sir. Yes, sir. Sir, regarding the online installation printer, sa ma-Google ka lang, sir, man, then ang mga printer, tapos sa driver, open ko ka Google, and then you type the name kang printer, and then sa punta mo driver, automatic, sir, ma-install na sa imo nga computer. No, sir. Ang sa Google, sir, ano niya? Ang gina-search mo sa Google is ang driver na, sir. Ang driver kang printer. So, ang mga you type the name of the printer, ang brand name na, tapos kung ano ang model na, i-searchan na ko ang driver na, sir. So, ang driver nga ra, amo ra ang i-install mo rugya sa imo nga machine para purpose na is for you to print. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Correct, sir. Amo ra, sir. Wara gali dya. Okay. So, may rugya gali dya. How to install the printer na. Install a printer in Windows. Kaso lang, ang dya garing naman, hindi mo man dya maano gid, dapat may printer gid kaw dya nga aktual. Kay karon, may dyan ra nga part nga i-search printer through USB cable, no? Kung kay para ma-identify na bala ang printer mismo, no? So, pero amo dyang mga steps na. Amo dyang ano nga steps. So, amo dyang ana nga last part gali, how to install a printer na. So, amo dyang content kang ano, kang ano niya, kang atun nga discussion. So, meaning, amo na lang dyang akun nga ano, amo na lang dyang akun nga i-upload ridto sa ano, sa may Google Classroom. Medyo maduro gwa ang activities ba, no? Kay tungod computer application, ano, may word processing nga, ano, nga activities, plus may amo kaya, no? Kung sa bagay, okay man lang dya, man lang kaw kang ano eh, answeran mo lang man ang mga questionnaire, okay lang man ra. So, may mga questions sa per ano, about sa atun gali nga class, hindi na lamang ko guro magtao kang ano, kang midterm exam. So, ang akun nga na-require permi is lang kang mga requirements. So, as long as submit ang mga requirements, no? Wara gani ko gatao gid kang major exams kay tungod nga sa akun activities lagi. So, sa kadya, duro dya nga pagka-activities, no? Tapos ma-major exam man na ikaw. Ang major exam mo is computer applications man lang nga multiple choice. Daw hindi man gid ano, total mga graduate school man. Total graduate school man dya eh. Hindi man dya undergrad. So, kanakun, wara ko ga-require kang major exam. As long nga ma-submit nyo lang ang activities, tanan nga activities, so, no problem gid nakun, no? Amo man lang akun nga na-require. Bisan sa spreadsheet nga, ano, nga subject, so as long nga ma-submit lang ang tanan nga activities without major exam, okay lang kanakun. So, questions? Regarding sa atun nga ano, okay lang. So, siguro next week, amat-amatun ko run dya ka pasulud ang ano, ang mga activities sa Google Classroom kag sa may LMS. Okay, so, okay, the reporting. Reporting. Ma-report, okay lang kaninyo mag-report. Kaso lang, sa akun nga ano, reporting. Kasi sabagay, kon lantawon nyo, ang akun nga topic is more on hands-on eh. Hands-on activities eh. Hindi mo man kinahanglan. Gamangkot kamo, sir, sa ma'am, kung reporting ang atun nga klase. Kung ako mag-intindi kang atun nga klase, this is more on hands-on exercises eh. So, which is hindi gid necessary nga mag-report kaw. Certainly, sir, yes. More on hands-on. Yes, sir. Kay reporting, okay lang ang reporting natun. Siguro kung iba lang nga subjects da, hindi lang gid nga patas kaya word processing dya, computer applications, kag gin-ano ko niya, gin-share ko naman ninyo nga amo dya ang mga activities sa, ano, sa atun nga klase. So, meaning, hindi gid dya, ano, hindi gid dya tana reporting. Kag ang reporting ta, it will, ano, mausik lang ang oras, no? Para sa, ano, para mag-report lang. Time consuming, sir? Yes, yes, sir. Time consuming, hud. So, mas okay lang nga, ano, nga activities lang ta. Nami gid may actual kita nga, ano, gani. Ano, ma'am? May actual kita, ma'am, nga? Mas nami gid may actual. Okay, ma'am. Kaso lang, ma'am, ang problema lang natun, ma'am, sa actual. Hindi kita ka face to face, sir, mo. Hindi kita ka face to face, ma'am, hud. Ako, wara ko problema sa actual, kay total sa school lang man. Ang laboratory lang gari nga mag-face to face dati, wara gina-allow ka school eh. Kay maano tana, kon i-allow ka school, ma'am, nga mag-actual, nga face to face, ang matabo is ma-apply kang application, daw application eh, sa may CHED, nga ang school ma-conduct ka face to face. And then, ang himuon ni CHED is maadto sa school para i-ano ko niya, i-check ang premises, and then, may sara pa gali. Si UA, kinahanglanun anay mag-write, magsulat ka letter kay province sa IATF bala, nga i-inform si IATF nga ang school ma-allow kang face to face. Tapos ang himuon ni IATF, maadto sa school para i-check kung tanan nasunod or okay lang. So daw medyo maano eh, maproseso. Kay may rugyan natabo, kay may rugyan na ma'am kag sir natabo sa ano bala, sa Isabela State U. Sangka campus nanda to, gin-allow kang school nga actually orientation lang to raad kang ano eh, kang mga parents, amo to ang natabo. Pero gin-ano to, ginlagas to kang ano, kang daw something nga ginapa-explain kananda. Wanhaw nga nag-face to face. So, amo ra nga ang school, hindi gid mag-ano, mag-allow. Okay, so ano pa? Questions pa? Kung sabagay, kung mag-ano, earlier pa kita kaya sir maka-ano, maka-end guro. So, ang akun lang is mag-meet man lang kaninyo. So, expect nyo next week, no, may mga activities run ako nga i-post sa, ano, sa LMS kag sa Google Classroom. So, darwa ka, ano, pwede nyo maobra. So, pwede kamo ka-access sa LMS or pwede nyo ma-access ang Google Classroom. So, darwa. And then, kung may mga questions kamo, so feel free lang rugto sa may GC natun, no? Sa Messenger or didto sa atun Facebook group, no? So, nag-create man ko ka Facebook group. Kung mag-open, sir? Yes, ma'am. Kung mag-open sa LMS natun nga sa Antico's Pride dira, pinduton lang ang imo nga subject. Magwa lang dyan kara ang imo nga mga activities. Yes, ma'am. Huod, ma'am. So far kadya, ma'am, kung mag-ano ka na, mag-log in ka, ma'am. Wara pa ra sulud, ma'am. Wara ko pa nasulud. Wara pa, may dyan nga may mga announcement, pero wara pa ti sulud man. Yes, ma'am. Huod, wara pa ti sulud ra, ma'am. So, meaning kadya pa ra nga, ano, ma'am, expect mo next week, may sulud run na, ma'am. So, nasubrahan Okay, sir. Sako sa school, wara naobrahan. Thank you, sir. Okay, ma'am, huod. So, may batin, sir. Yes, ma'am. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sa case naman, sir, wara kami kasulud sa LMS. Kami mismo, sir, ma-register sa LMS. Yes, sir. Daw amo ra, sir, daw kamo mismo ma-register. Pero ang register nila is ano gani ra, sir? I-access mo lang man ang LMS gamit kang antiquespride.edu.ph nga account, sir. Kag ang imo password. Amo man lang ang requirement na, sir, eh. Okay, sir. Gin-ano kamo? Gin-email kamo ni Antique's Pride? Gin-email kamo, no? Kang Antique's Pride nga amo dyang nga ano ra, account na. Tapos temporary password, sir. So, sa password nga ano, i-ano nyo lang, ma'ams and sir, ang password, i-ano nyo lang gani ra. Kay ti siyempre temporary password man lang ra, eh. Generated lang ra ka computer, ti malipatan nyo. So, mas mayad nga islan nyo lang, no? Iliwat nyo. Change ang password. Yes, ma'am, huod. So, temporary man lang ra ginatao da, eh, gina-provide. Okay. So, before gali ako mag-forget, nalipat man ko ba magpakilala. Okay, so share ko na lang ang akun nga, ano. Share ko na lang ang akun nga, ano. So, amo na lang dya guro ang akun nga last nga, ano. Present ko na lang ang akun nga self. Okay, so makita nyo ang screen. So, allow me to present to you my, ano, details ko lang man. So, I'm Sammy Militante. Currently, I am the program chair kang BSCPE, BS Computer Engineering, no, nga program kang UA. So, I am under the College of Engineering and Architecture. So, currently, I am also the, ano, the director for Statistical and Management and Knowledge Management kang UA, no? So, amo ra ang mga designations. So, kung may background, educational background, so, ang akun ta nga background is, I am a BS Computer Engineering, ano, graduate. So, from San Agustin. I also took my master's degree, no? Master of Engineering at Western Institute of Technology. And then, right now, I also have a doctorate degree, no? So, Doctor of Engineering with specialization in computer engineering, no? So, wara dyan na, ano, wara pa gali dyan na, so, as I have finished my, ano niya, have completed dissertation. Yes, sir. Ano ba niya natawag? Natapos naman. So, natapos naman ang dissertation. So, I have passed my final defense, my final oral defense last May 2020, last May lang, no, with this year. Okay. So, these are my work experience, no? So, program chair. So, I am former director of MIS man, no, sa UA. And then I am under College of Engineering, no, and Architecture. So, since nga PhD program, ano, part kang being a PhD o part of being a doctor, no? Graduate programs, no? Here, these are my research and publications, no? Nga na-present ko na. And then, na-publish ko naman. So, medyo marayo gwa sa inyo nga, ano, sa inyo nga field, no? Sa ana ka education. So, ang akon nga field is more on engineering, no? So, specialty ko is more on artificial intelligence, embedded systems, no? More on sciences. Machine learning, deep learning, no? So, bioinformatics. So, amo ra ang akun nga specialization. So, that is why nga kung makita nyo sa akun nga slides, may mga, ang akun nga work, no, mga scholarly work ko, for example na, detecting sugar diseases, no, using adaptive deep learning models of CNN. So, this is more on engineering side, no? So, also, I have my paper, malaria disease recognition through adaptive deep learning models of CNN, no? So, amo ra, last year pa dya. Amo man dya ang sara, detecting sugarcane diseases through adaptive deep learning models, malaria disease recognition through adaptive learning models, no? So, amo dya is more on sciences, actually, more on prediction dya, eh. Ma-notice nyo kadya, ang technology is more on, ano, AI, mga robotics nga riyan. So, this, na kadya ang trend. So, these are my some of, ano, of my paper works, no? Sugarcane disease recognition using deep learning. So, it has presented, no, last year sa may Taiwan. I have also paper, plant leaf detection and disease using deep learning, no? Also presented in Taiwan last year. So, these are other paper, no, which is presented last year man dya, student performance evaluation model based on scoring rubric tool, no, for embedded systems using fuzzy logic. And then this is my last, no, amo dyang pinakauna ko nga paper nga gin-present, no, last year man dya, fruit grading of Garcinia binucao or batuan, no, using image processing techniques, no. Actually, right now, I am also, actually, kadyang adlaw, ang sangka computer ko to, naga-run to kaya. Actually, I am also attending an international conference, no, sa Indonesia, and also I have papers, no, nga i-present karon sa hapon. Two papers naman. It is more on COVID-19 and pneumonia detection. And then ang sangka paper is more on face mask detection and, ano, face mask and, ano ni ang sara? Social distancing, no? So, ato to, my computer is attending the, ano, the conference na nga anay. So, amo dya mga previous nga mga works. Okay, so amo dya mga works, mga scholarly works ko, no? Way back, kauna pa. So, these are my copyrighted nga material. So, amo to kaina ang na-present ko. So, Computer Repair and Maintenance Laboratory Manual, no? So, sara ria sa mga laboratory manual nga design o ginhimo nakun. So, these are the, ano, so, award, no? Scholarly works naman lang dyan, no? So, amo ra ang ka last year. So, these are the areas of my specialization. So, embedded systems, bioinformatics, computer vision and image processing, artificial intelligence, no? Usually dya, AI nga dya, kay kadya bay high school kag elementary, nagaintra run sa may province, no? Provincial, ang may robotics bala nga, ano, nga ano ni ra nga competition. So, sa robotics competition, may mga, ako man dyan kara ang sara sa mga judges last 2018 pa. Kay last year, gin-invite da ako, medyo saku gid ako sa akun nga. So, wara ako naka-ano, done. I also mga advisors kang mga bata, especially sa ANS, no, mga robotics nanda dyan kariyan. And then, machine learning, no? Yung trend, machine learning, deep learning, no? And engineering education, no? Since I am teaching, no, engineering programs, no? Okay. Are my contact details. No? So, amo dyang ginagamit nakun. This is my official contact details, no? sammy.militante@antiquespride.edu.ph. So, nalipat ko gali ibutang ang akun nga contact number. So, ibutang ko lang ang akun contact number sa GC, no? Okay. Okay na. So, amo lang ra. So, amo man lang ra ang presentation ko. So, mapakilala lang ko. Okay lang ra sa mga nakaagi kanakun last semester, no? So, naka-enroll sa may computer spreadsheet, no? So, ang naka-undergo kang computer spreadsheet, no? So, mga students ko last semester or previous nga mga semesters, no? So, welcome to University of Antique, no? And I hope, or we hope, no, nga magmayad lang daad ang situation, no, so that we can go back to face-to-face, no? Pero matyag ko daw ang trend na kaya next school year, basi darwa run ka paagi. It's either nga face-to-face or darwa ka options na lang matabo kara, face-to-face at the same time, online nga ano, online nga learning, no? Kay daw plano ka school, ma-purchase gid kang LMS eh. No? Para sa future nga ano. Okay na. So, may questions or clarification? So, before we end up, no? So, ang atun nga, ano, ang atun nga meeting. Ang atun nga schedule. Yes, ma'am. So, ang atun nga schedule, i-post ko lang, kay karon mapa-school ako, i-check ko to kay Ma'am Gigi kung ano, kung darwa lang ka subjects ang, ano, ang biosci kag, ano ni ang sara? Biosci kag Med-PT, no? Kag MAED. So, kung ma-fix ang biosci, i-post ko lang sa, ano, i-post ko lang didto sa atun nga group chat, no? I-ano ko na lang, i-post ko lang ang darwa ka schedule. So, matabo kariyan, kung may Med Biosci karon, may MAED Biosci, mag-split sanda. So, i-split ko man ni ang, ano, ang schedule. So, okay lang kaninyo. So, 11 to 1, no? Ang amo ang schedule nga 10:30 to 2:30. So, 11 to 1. No, since hindi man dya, ano, hindi man dya pirmi gid nga mag-ano kita, magklase gid, no? So, since nga i-post ko lang sa Google Classroom ang activities. And from time to time, didto man ta sa group chat naga, ano eh, communicate, no? So, okay lang. So, make sure nga sa iban nga wara naka, ano gani, wara nakasulud sa group chat, no? Please join na lang sa may group chat, no? And then sa may Facebook group, no? Okay na. So, we will end, no? Ma-end na lang kita early sa atun nga klase para at least maka-relax man kita. So, questions pa or clarification? Okay. So, dali lang. Official time of our class. So, ang official time of our class, i-check ko anay kung ano, ha, i-post ko lang karon after kong ma-verify sa school, ha. Okay, sir. True, sir, better than hands-on. Okay. Okay na. Sige, see you. See you next week lang gali dya eh. So, ma-post lang ko sa, okay, sir, sa, no, kung san-o pa gid kita ma-meet, no? Kag clarification sa atun nga official time lang nga mag-meet sa ano. So, i-post ko. Okay? So, thank you. Okay, sir. Thank you, sir. Okay, sir. Bye-bye, sir. See you. Bye-bye. Okay. Okay, see you. Bye-bye. See you next week. Bye, sir. Bye, ma'am. Okay, bye, sir. Okay. Okay. Bye, sir. Bye. Bye, sir. Bye, ma'am.